Ayaw ko pakaulawin yung duwaro na. Oh, diri ko eh. Sige ba mo? Natay guest ron. Kasaan po na? Sila Piding God, idol na to. Tuburan. Dapat di mo pakaulaw ginakuha. Uy! Ano, siya mo direct na to ron. Puta na. Mo ni. Bukas ako ni direct. Mga artista saman, okay na mo diha, ready na? Ready na direct. Ikaw artista saman, kabaw na kasi imuhang role. Oh, kay baon ako direct. Unya, kay baw magikakamuak. Humble na pagkastorya direct. Kay baon ako tanan oy. Mapadrama, komedi, ug bisag kunsa. Aw maayo. Sige. Ang kuan aning ato ang gibuhat karon. Ikaw dunggapon ka. Unya, ikaw asawa. Inigdunggap na niya diha, mudagan ka. Mahilak. Unya, inigdunggap nimo bana. Patay ka dito ha. Sige direct. Sugdan na to. Maayo, maayo. Ikaw diha mo dunggap. Ready, pas ready direct. Sige, sige. Ready na ha? Ready na cameraman? Ready na, ready na. Very good. Lights. Rolling. Camera. Action. Cut, cut. Ngano hindagan man ka? Natuo mo ko direct nga. Dito pa ko unahan dong gabon. So, bago pag ikuningon nimo, ninigdunggab nimo, mamatay na yung ka. Balik tabi tikto. Sige direct. Lights. Rolling. Camera. Action. Cut, cut. Ngano hilikay man ka? Unsa kon mo direct? Di na ka mulikay. Inigdunggab nimo, mamatay ka dito. Ah, sorry kay direct. Oh, gara cameraman, take 3 ta. Take 3. Sige, take 3 ta, take 3. Sige direct. Okay, take 3 ta, take 3. Lights. Rolling. Camera. Action. Ay sa ka direct. Ang namatay ni siya nga. Wala pa mo kadunggab. Ah, wala pa di ay. Sorry, direct. Take 4 ta, take 4. Naunsa naman in town. Sorry kay direct. Sige. Take 4. Sige, sige, sige. Lights. Rolling. Camera. Action. Cut. Tol kay kung indirect. Take 5 ta, take 5. Take 5. Sige, sige, sige. Cut, cut. Usap na reaksyon ni mo asawa. Mura magway unod. Aw, sige direct. Take 6. Sige, sige, sige direct. Lights. Rolling. Camera. Action. Ay, sa record. Ano gaya man mo namatay? Di man ko direct. Kung dunggabon ka, ang uban makadagan pa man gani. Di pa na mamatay dito. So mag-broadcast director. Ang nasa script, inigdunggab nimo, mamatay ka. Ah, ug mao man gina direct. Uy, kay itong salida. Dunggab patay dito. Kung maunang mo so pakas director, tanak kameraman, mangita taglang artista. Ano to na? So, what's up mga kakwads? Salamat kay inyong inyong humana mong video. So, usap may mag-shoutout. Thank you guys sa thank you sa Tuburan Bands Dol. Salamat kayo Dol. So, mga ni ang nag-shoutout. Shoutout ni Mayi. Shoutout. Oh, Face Diretso. Shoutout. Shoutout. Naira A. Binsane. Shoutout. Ogi Pearl Di Guzman. Shoutout. Oh, shoutout ko sa taga-Ronda na si Ichoy Baino, Rixan Baino, Vincent Isalbon Baino. Shoutout. Shoutout. Amping always. Oh, shoutout ko sa Tagalaok. Gine. Yelon Caballero. Kyle Bokya, Jumbo. Shoutout. Amping Mugerwe. Dapat mong Basgal, Kinanula. Shoutout. Paglabi ng Palao, Javier. Shoutout ni Jeffrey Dimungala. Shoutout. Shoutout ni The Birds Clifton.
Jade, shout out. Oh, shout out ko ni Ashley Jade. Shout out na sa taga Alcantara. Shout out ninyo diha. Shout out ko taga-tangil ya. Kato hingigan ako. Shout out ni si G. Paul. Shout out. Shout out ni Anastasia Lynn de la Serna. Shout out. Kung ni Irene Pero Lino. Shout out. Shout out si Spain pati yung news na shout out. Shout out Tonyok, shout out nyo. Shout out ba? Shout out ka ni Ate Regine. Shout out. Ambing always ya. Oh, Shout out rin. shout out. Pizza mo ito, man shout out karon. Kasi hindi na kayo. Okay. Oh. Shout out din sa Cebu Vines. Shout out og ni D-Boy Martin Vlog. Shout out. Ni James. Shout out sa Ay, so, problema na. Shout out ni Melissa Policius. Shout out. Og Aglayan Tapan. Shout out. Ayan sa mga kod. Shout out din sa among sponsor nga si Ma'am Wilma Dilito og si Shilami Roma. Shout out. So sa magpa-shoutout, comment lang mo, ubos. Thank you and God bless. Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu en un rato.